Perkenalkan, nama saya Igusti Ayu Pratnya Paramita Putri dengan NIM 200030480. Di sini saya akan menjelaskan cara merakit PC. Langkah pertama yaitu memilih casing. Casing yang saya gunakan Asus ROG Strix Helios. Sekarang saya akan melepas side panelnya. Langkah berikutnya, saya akan mengambil motherboard. Di sini saya akan memasang motherboard. Motherboard yang saya pilih Asus ROG Strix X470F Gaming. Di sini saya akan memasang motherboardnya. Lalu bautnya dikencangkan. Setelah itu, saya akan memasang CPU atau prosesor. Di sini saya memilih CPU atau prosesor AMD Ryzen 5 quad-core 1500X.
Selanjutnya saya akan menambahkan thermal paste. Setelah selesai memasang CPU, saya lanjut ke pemasangan CPU cooling. Di sini saya memilih MSI MAG Core Liquid 360R. Saya akan memasangnya. Setelah selesai memasang CPU cooling, saya lanjut memasang memori RAM. Di sini saya memilih TeamGroup T-Force Delta 2RGB series white 8GB 2400 mHz. Langkah selanjutnya saya memasang graphic card. Di sini saya memilih Asus ROG Strix GeForce RTX 3090 O24G. Langkah selanjutnya saya akan memasang storage atau memori SSD. Di sini saya memilih Kingston KC600 SATA SSD 1024GB. Setelah itu, part selanjutnya saya akan memasang power supply.
Di sini saya menggunakan Corsair RM 1000X. Lanjut ke part berikutnya, saya akan memasang semua kabel di perangkat PC ini dengan casingnya. Dan saya mengganti kipas pendingin dengan kipas RGB agar lebih terlihat menarik.
saya memasang case fans. Di sini saya memilih Corsair HD 140 RGB LED.
Setelah semua bagian CPU terpasang, saya akan memasang kabel mouse, keyboard, dan layar monitor. Setelah itu, saya akan coba untuk menghidupkannya. Di sini saya akan mengganti keyboard, layar monitor, dan mouse agar setup terlihat lebih menarik. Selanjutnya, saya akan menginstal aplikasi pada komputer.
Setelah itu, saya akan merestart komputer. Sekian cara merakit PC dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih.